kpibu di so m-beni bo. Buŋ din bali ni taai mɔri. Ka yɛlli ŋ-ŋɔ tatabo niŋ ya ŋɔ zaa ni di tiŋkpansi, di bi tɛhiri ba. Naanzuu din miri kpɛɣu ti luri ninni. Dindana, a ni doli nya yɛtɔɣ shɛli kam a gomni maa pali n-nyɛ. Bimbiɛɣu yi polo ku lan sɔɣi naa bimbiɛɣu. M bɛn chɛ ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli bee din yɛn chɛ ka ti ku tooi ku a, ti yɛn ku a. Suɣili. Bia ŋɔ ma n-daa kani daa yɛri pa taali Naawuni n-tum o nam tuma ni yuuni bia ŋɔ zuŋɔ bia maa ba. So bi mi o ni be luɣ shɛli polo, o beni, o kani, m bi mi. Gumachuɣu lu biligi ni, Naawuni n-nyɛ o yaara. Ka bɔhimba lahi be dunia niŋda. Naa bimbiɛɣu. Suɣili, zukara, zugɔnalana, zugandaalan yɛriyɛra. M mi ni a ni suhupiɛlli pam. Sɔhi maa yuŋ maa, buɣi noonsi sa kum yiɣisi maŋ n-dooshi. Tiŋgbana ni bɛ bɔrila komlana. M bɔrila yɔɣu kpamba, tiŋ naa samyo m-bɔŋɔ. M bɔrila ninkura la, tiŋ naa samyo m-bɔŋɔ bee.